Ngenda kuninda kya gintu kyonthe gikwendekana Tharaka 30 tiera na nkarwo bau nonguya gwiri baiyurie kira president yesinde tari ya mana babaringie no ende na bibae na chiago ukire twire na munene wetu wa Kenya to State House na atwira nontu ndijibwinukite gwakinya bukethie ni antu ndamwira na ninthiite Ngondi augo naenda Ngondi salimia watu wa Ngondi ukianitende ciake barabara eno bwigire twira ta migweta twinyikirie twamenya akaria mantu maingi muno mwari chothe tituraga chirichiri mujurite gurundi na Jumatatu na kumbira na tatu kutha neo ni ndonie yikiritwo gazetini twambere kwarikia ayo ira the president ino ni chirichiri na turuthire yo ikare bwega na gutie tafadhali ii ruyi wabonie tukirugura nara bakirikenete kuiga mubaibu umo kuthungira ngondi aga uthiete boke uthiete ngondi ni ntikumenya indi boke iguru ikundwe na antu na tobi ba ngondi kana tibu mutu kauma ntima wonage bethiironi kana tibu bio bwagĩrĩirwo Jehova bukona kandi mutu mwega kana no nthina kathwana na no mbarĩrie antu ba Tharaka Nithi County ibio bwagĩrĩirwo kũraithwo nontu twĩra ithatu kĩũragia ĩ ĩkũũ kũngĩ mantu makuruthu muno nawe twe natagũkũthi itũgũkĩgwa kana natagũkũthi thikĩria ni antu betũ ũgĩ bwa nkuru kwina kĩongo mbũririkeni bũntũmĩte nara thirikari ĩno itiganĩrako ona twarotha bũra muntu ũraugire no tũbwethe kũmũrũthĩra ũntũ ũkũigua ĩ bauga karũtha ũntũ bũte bwega ũtũthio kĩndũ bambũra ũkira ki ũkũigua itwene na ũtio tũtũtene 2027 nigo miaka yakwa 10 kũmũrũthĩra Jehova Tharaka mwone ĩrĩ kaba anda methĩire kana tie kaba mũkũigua ĩ nondu mwonie bũtwarũthie na president wankonyo gũyĩte ona kwathia kabangĩbĩkĩre chionthe ara college ĩrĩa yetu ya arimũ yũyũre akĩja kũriũka kaĩrĩa gendeo njoke mbũmie mũno at least university ciĩrĩ cia Tharaka ĩrĩa kwendekana Kĩbũng'a na ĩrĩa kwendekana Kĩthĩno akana bia ngondi bũmbĩre ũtũgwetũ tũkwenda kũrũtha nontu tibio mũkũbũ ũranga wĩ ngondi kiuma mũkũigua ndiĩ ngondi twĩ thĩinĩ ya public land lakini tukamĩchĩrĩ na magũgĩ mwaka tũmĩone arema tuone bantu anini tũrũthe ũntũ tũmba gwĩtiki mũkũigua antũ betũ menya tũtigwa ngondi na bio bwaria kanyamũ kagĩtongo mũrugara Chakariga, Marimanti, Gatunga, Mukothima, lakini ngondi ĩkĩaga tusikubali si namna hiyo ndarĩkia kũrũtha mamu makĩrani nũntũ mwana mwega ibũtũuga netaitaia kambĩtaitieni nkomane na arũme babangi ona ndachindiro no mea bukarira muno imuturo minchamba yenu yakindo ni rengi mukaigua gĩtũmi gĩkĩ mbakĩino ciakwa nĩ kwenda gũtuĩka yumbe nani mũkũrũ ngakara mbingĩrĩtie agu mĩaka 10 15 20 ndata kũrũtho it means ũgĩkerũka 15 ũtige bũngĩrũtha kĩongo gĩanjokire hamwe mũkũigua mĩaka 10 nĩ mĩganu kũrũ nĩ mĩganu chwe kamithara karwe na antu abu tukinana nabo lakini no ntu ba kintu kimwe wendi bwenu bwa Tharaka na bombendete A to Z abo bwabonire 2022 mbugithete taiki niki wiite mwambira akwario magitonga tiugwa ikukuburuta aga rwiruo rukerukite ona ndi bukuga bu nkwigua mureo the God of heavens abutharimeni muno ngwatani mukono nani nathungiraga mĩaka 10 kĩthira ũkaririkanaga gũtirĩ kĩa nkwende muntu ndĩ makũkwĩra mea wiya gĩtũ kĩa muntu thi marimanti ana ngatino thi ũkaigua mbiaga kuigua bũkĩona na ngatina ntirũma gĩtũ kĩa indi nkwenda mbikairindi ndakũrire mwekũrũ ndakũrire twani twakũrire ona gagatigere kamwe nako ona ritaetire mugaku nini nyingine tunataka kanyamũ gakuonekana konthe intira Tharaka ĩno ũbarutĩre wĩra na ũbarutĩre wega kana tuge antu betu. Murungu abotharimeni muno antu ba Nkondi, mbwendete A to Z nabi wona bwaruka ogu 2027 ukogibwa ingi nondu niu nobwiye ne munde nobwiye ne munde ukona buto kurutha na tukaendelea kurutha mantu mega mabaraka yetu. Murungu abotharimeni muno. Kijana wangu kuja sasa indi magerio ti mega meabungeriani antu ba Nkondi indi no tu nurambira mantu ma mbasi gĩtonga kĩthũka ĩrĩa yo gatigatiga mwaka ũyũ twagwata ũyũ financial year ĩno nero ĩyĩte kwĩ mbachi imwe ĩyo ya Nkondi mbachi tigũrĩka mĩa mũta kwenia rĩrĩa ndagũra chiĩrĩ ndagũra na milioni 6 12 nkagũra chiĩrĩ ĩmthe milioni 11 gũmĩabũrie nata ĩndĩ no tũno mwaka through the public participation Gen Z buba gũtwĩra tũgatũragia nata tũkwenda mbachire ogo ya Nkondi ward yĩrwĩrwa tũrĩma tweru matakiri tathikĩria ndibwe mingi matakiri Kiorimba na Njũkĩni Primary School mbũkwĩgua ĩndĩ no ntũrie antũ ba Nkondi mbũkwĩgua mũtongoreretwe nĩ MCA wenu gĩtonga kĩthũka na machibu menu Bwana Emmanuel areaga muntu mwega muno na matakiri na mukuru uyu ungi noe wage etagwo ta wa Nkondi kithaka tibaire ba Nkondi bagenene bondi bagenene na MCA wenu mukwigua thithi bukare nthiguru bugwatanireni mbere turutha budget twiru ituthiite tugwikireni kana turi antu betu so no tulieni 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 watu wangu, tulieni sana sana sana. Nkwigwa Njũkĩni, nkwigwa matakiri, nkwigwa Gakuru, nkwigwa kumbe, nkwigwa kumbe. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ngirikia.